ini, karena balik lagi kalau saya melihatnya adalah harus bisa bersahabat nih dengan si COVID ini seperti kita bersahabat sama flu dan batuk. Nyokap gue di Bandung, selalu ngeliat Instagram gue, di anak bungsu keluar mulu nih gitu, main basket, main bola gitu. Sebenarnya gue sih lebih ngeliat masalah kesehatannya, gue tetap berolahraga, tapi tetap protokol kesehatan tetap. Terus gue juga minggu lalu gue baru swab test. Kalau rapid test seminggu sekali, 2 minggu sekali lah gue lakukan. Terus kalau ada beberapa acara kayak kemarin ngisi acara, mereka juga ada protokolnya untuk rapid test gitu. Jadi itu gue jalani, memakai masker sudah biasa, bahkan gue sudah sering beberapa kali lupa pakai masker, akhirnya pulang lagi ke rumah atau langsung ke supermarket terdekat beli masker. Tapi itu sudah terbiasa, makanya gue selalu taruh masker di tas gue, di mobil juga, jadi kalau ketinggalan ada masker cadangan. Cuci tangan selalu sampai rumah, terus sampai hari ini pun sejak bulan Februari dan Maret lalu sampai pulang ke rumah pasti gue harus mandi dulu tuh, nggak boleh tuh meluk anak dulu. Anak gue baru 3 bulan kan, meluk anak segala macem nggak boleh, meluk istri apalagi. Jadi itu sih gue lakukan ya, dan semoga sisanya adalah berdoa ya sama Tuhan gitu loh, supaya nggak terkena virus-virus ini. Karena balik lagi kalau saya melihatnya adalah harus bisa bersahabat nih dengan si COVID ini seperti kita bersahabat sama flu dan batuk. Kalau enggak kita akan ekonomi kita hancur, kita juga nggak bisa apa-apa gitu. Nah kalau di rumah nih Bang, sama keluarga juga biasanya untuk meningkatkan imunitas tubuh, kegiatan yang sering dilakukan atau konsumsi makanan apa sih Bang? Iya, saya sih karena di rumah ada mamah mertua yang selalu masak, jadi saya percaya makanannya lebih sehat. Walaupun juga kadang ada sih malamnya harus makan di luar, tapi hampir setiap kali makan pagi, dari 3 kali makan sehari itu 2 kali pasti di rumah atau dibawain bekal gitu. Terus vitamin selalu saya makan, karena kan saya emang mengkonsumsi obat kan sejak saya pernah serangan jantung dan lain-lain. Jadi vitamin selalu dimakan, selalu dibawa. Itu aja, dan istri juga, karena istri sedang menyusui juga, jadi vitaminnya juga selalu nggak pernah miss. Anak juga, anak saya 5 tahun dan 3 bulan gitu, dan kalau si kecil menyusui ditambah sudah mulai vaksin gitu kan, semoga imun tubuhnya lebih terjaga lah. Tapi tetap si papahnya nih yang mahasiswa keluar juga untuk pekerjaan, tetap menjaga si 3M itu, si memakai masker, mencuci tangan, dan mencari kerjaan. Salah. Ya itu, menjaga jarak. Kalau nggak mencari kerjaan, gimana? Gitu.